Makan apo, Mang? Makan iwak panggang. Oh. No. Itu apo dio tu? Sambal? Ini sambalnyo. Nah, ini? Ini namonyo daun kenikil. Oh, kenikil. Cecel di sini. Sambal. Oh, ini dio. Apo dio ini, Bos? Sambalnyo. Ini apo dio? Ini. Kancing baju? Jeng. Oh, jeng. Jengkol. Jengkol, ya Allah. Iya. Ah, alangkah lemaknyo, Bos, itu. Ini iwak apo? Dak benasi. Beneran lupo. Jadi, makan ini bae. Oh, iya. Ini menu sehat namonyo. Ini rebusan, ado jagung. Ini sambel, sambel ini. Pakai asemnyo belimbing buluh. Asam belimbing buluh. Ini daun kenikil. Ini obat kanker. Nah, ini pala iwak namonyo. Ini pala iwak mujair, kalu nila kecik. Ini mujair, mujair besak. Mujair dari anu, ya. Danau Ranau. Danau Ranau. Wow, jauh mujair tu. Jengkol. Lamo pasti wajar be mujair jadi besak sampai Palembang. Jauh, dio dari Danau Ranau. Lemak enam. No. Jengkol. No. Ini mujair dari Ranau sampai ke Palembang besak. Neman dio olahraga, berenang terus dari Ranau itu sampai ke Palembang. Wow, mantap. Mantap, Lur. Makan, Bro.